Asing do molo di huta. Molo di huta rupani, sadia pe sinamot, dijalo parboru do i. Asal ma saut ulaon. Beda do songon di Jakarta on. Karena memang teman-teman kita, atau bahkan ada yang berkomentar nih, ini lebih fatal. Itulah makanya saya tidak mau menikah sama orang Batak, katanya. Alai memang sadia pe taho, molo menurut au, sadia pe taho dilehon sinamot ni, pada dasarna asa lomo do rohana. Nunga sahat pada posisi na marhata sinamot, boi gagal. Alani ndang tarsanggupi ni paranak pangidoan ni parboru. Kenapa orang bisa gagal na marhata sinamot? Ya itu tadi, karena pingin dia pesta, pestanya kelihatan itu tongam. Tapi dari sisi boru Bataknya pun sebenarnya kan ada juga yang begitu gitu kan. Yang gimana? Ya, artinya ada jual mahal. Jual mahal. Bulan na saon, boru Tumorang na saon, boru Pasaribu na saon. Ai aha do maksud ni bayo? Ai na dibaen do ahana, tarif-tarif ni angka boru Batak i. Oh, berdasarkan parmargaon muse. Olo do tong, olo do tong misalna boruna i mungkin. Ndang dipaboa alai manang na sarjana do manang aha. Ndang adong ibaen dison, sarjana manang na daong, manang na S2. Ai molo ibaen sarjana kan, ba ketahuan habis sadia uang ni natuatuana pasikolahon i kan. Olo do tong. Tong do sarupa, molo sebenarna, molo misalna sarjana kan, terus sadia sinamotna. Ndang na, bukannya mau mencari untung kan sebenarnya. Ya kan? Ba ndang pola mencari untung alai. Ba tong do. Nggak balik juga duitnya kan? Pemikiranna mungkin nga godang hubaen habis laho pasikolahon borungkon. Nga malo, nga marparbinotoan on, mungkin ra. Ai ima konsep na sala molo menurut au. Alana kan songon on. Ai nga bia-bia tabege nuaeng. Gagal na mangoli, gagal pesta ala ni sinamot kan? Ada ngong bia. Adong dope. Masih ada, Bro. Masih ada. Adong. Cuma tidak terpublish aja kali. Ah, na sitanda do harus calon simatuana i molo songon i. Bah, adong tong, na humaksud songon on. Jadi, martahi-tahi ma mungkin parboru kan? Olo. Ai anggo calon helakkon mungkin mampu do mangalean na saon. Hape tiba-tiba sahat ma di na marhusip. Kan? Na saon do sinamot inna kan? Ai anggo na sai do sinamot ba, annon ma tahatai i. Ba laos inna. Ai do gunana tong na marhori-hori dingding i. I do memang. Ai masa ndang berkomunikasi naeng si doli, si pangoli tu calon simatuana. Alai tingki na marhori-hori dingding pe, sabotulna kan ndang langsung diolohon i. Olo. Ai tingki di na marhusip do naeng diolohon i. Jadi pangidoan di na marhori-hori dingding memang dihatai rupani kan. Songon rumang ni ulaon songon dia, tanggal ni pesta songon dia. Alai pas di na marhusip, ba, pas ma tipa. Nah, memang nga raja tu raja on, ai ibaratna raja ni parboru. Idia ma harus cerita songon on. Nah. Sebenarnya ada juga yang kejadian, apakah itu disengaja atau tidak, maksudnya dibuat-buat atau enggak, kita nggak tahu. Tapi pernah ada juga di sosmed seperti itu. Alai sungkun ma jo lae. Tingki na mangoli lae dasar ni sinamot, boru hotang ate. Nah, kalau aku kan marsuan di ampang do ate. Ah, ndang boi. Jadi kalau boru tulang, ndang boru tulang, ndang boi. Tinggal ku, nah, tapi tunggu dulu, sorry, kupotong. Jadi kemarin itu ada postingan di Batak Keren, di Instagram sama TikTok. Ndang, tong patorang jo, basa Simanjuntak dohot Sihotang. Oh, molo i tong, alana songon on. Alana songon on. Na lomoan angka Simanjuntak on, parumaenna boru Sihotang. Songon i do nang boru Sihotang. Tulang nami Sihotang, marga Sihotang. Na lomoan do rohana molo helana Simanjuntak. Jadi biasana molo adong naeng berencana marrumah tangga antara Simanjuntak dohot boru Sihotang, ndang pola ihatai son sinamot. Itorinna angka tulang i do. Godang-godang ma baen hamu namboru. Dipabalga hami pe hajut ni nantulangmuna on. Balga-balga do hajut ni nantulangmuna on laho manjalo, inna do. Ndang kehatai joloan ni aha on, joloan ni Sibangajana ndang kehatai on. Jadi jumlah ni on, i do. Holan keluarga tu keluarga do i masibotoan i. Yoms. Ndang on iboto. Amangboru jujur lu berapa? Waktu itu sekian juta. Yo. I do, ndang adong i. Jadi molo misalna, makana adong sipata, alai on ma, ndang sebetulna ndang sitiruon on. Gabe hera na songon di TikTok ma nuaeng, dunia sosmed on kan. Jadi gabe hera naeng lomo-lomo ni Simanjuntak on do tu angka pariban nami, tu angka boru tulang nami. Jadi pura da na ora-ora. Olo, olo do tong misalna, ndang ro dongan tubu na asing. Ba on ma, molo au tusi, tu jabu ni tulang i inna kan. Jadi pura sai holan i kan. Ai so marsinamot pe so na arga kan boru ni tulang i, tong keluarga, tong baenon do arga do kan. Ai boha ma. Masa ndang arga nga calon ni, nga gabe dongan niba marbada i. Olo. Seumur hidup kan. Holan i dongan marbada, masa ndang arga baenon. Nah, karena songon i ma tong, maksud tu sinangkin tong pardalanna, masa adong ipatok songon i. Jadi molo misalna ma ndang tolap, ndang rongkap be, i ma. Gabe ndang mangoli. Enggak, itu masih banyak, Om Bro. Alai kan songon on. Asing do molo di huta. Molo di huta rupani, sadia pe sinamot, dijalo parboru do i. Asal ma saut ulaon. Beda do songon di Jakarta on. Jadi konsep pemikiran ni di huta dohot dison sangat berbeda. Adong do ibaratna songon di huta, santabi hita na mangkatai rupani, ba 5 juta pe nuaeng. Olo. Ijalo do sinamot. Ai tontu memang marharugion ma parboru. Kan? Ai holan togu-togu do nuaeng tutu hula-hula dohot tulang. Nga sadia. Nga sadia. Mangganti ulos ni tulang. Kan? Dohot angka na asing. Olo. Jadi molo songon au sandiri memang tingki hudokkon tu simatuangku, na son ma inang sinamot. Ai tambai ma amang da. Ai sai godang hula-hula nami inna. Maksud tu hamu do sebelum sampe marhata sinamot, marhusip do i kan? Daong, hami na dua mangkatai. Inna tong, sebelum marhusip. Sebelum melangkah tu angka ru ni paradaton dope kan, inna tong. Jadi anggo songon sinangkin, na saon inna kan, ingkon na saon inna kan, menurut au, pangoli pe na so iboto i do bernegosiasi. Alai kan molo songon au sandiri kan, alana molo songon au tu simatuangku kan kompak do. Olo. Jadi hami na dua do mangkatai sinamot. Rupani. Jadi memang dasar pengenaan ni sinamot i ndang ke isungkun i, ai nga hupasikkolahon borungki. Boru sasada muse do i. Ndang inna. Alai na idokkon ni simatuangku, ai sai godang hula-hulangku amang. Ai ingkon baenonku do songon on, baenonku do songon on, baenonku songon on. Molo boi nian ba tambai. Tambai ma sian na idokkonmi inna. Ba olo inang ningku, ba saut i. Kan i do nuaeng. Jadi molo hamu jo husungkun nuaeng, na pengalamanmu, dasar pengenaan sinamot i songon dia do hira-hira naung hea didalani hamu? Molo au sandiri ala di huta au. Olo. Ala di huta au, tong do songon na nilai nangkin, ndang pola adong na mangkatai na alot disi. Ala di huta kan ndang pola. Alai memang molo songon di Jakarta on do, menurut au molo alasan songon na idokkon nangkin, molo sundat ala ni sinamot, yakin ma hita. Na so lomo do roha ni parboru i gabe i helana. Adong. Bah, i do. Adong do alasan songon on. Ada juga unsur itu. Na so jadi disengaja, berarti disengaja. Daripada dia menolak gitu kan. Iya, daripada dia menolak dan akhirnya jadi sakit hati, akhirnya dibikinlah sinamot itu. Cuman memang ada salahnya juga. Artinya kan kalau bicaranya nih, kita pacaran nih, ya kan, sama boru Batak gitu. Ya harusnya kan mungkin ada yang saling, apa, mempertahankan lah gitu kan. Istilahnya bukan melawan orang tua sebenarnya, bukan melawan orang tua, tapi kan sebenarnya dari dua sisi, mungkin lebih tepatnya dari parboru lah mungkin, dari pihak perempuan lah. Harusnya dia bisa menengahi perdebatan atau misalnya selisih soal sinamot itu, negosiasi. Nah, yang ujungnya kan jadi pertanyaan, karena apa? Karena adat kan sebenarnya. Nah, saya kan pernah dengar juga adat yang kecil, adat yang besar gitu kan. Adat do na gelleng, adat do na balga, kan gitu kan. Artinya, mungkin lebih kepada gengsi jatuhnya. Ya kan? Oh iya. Alana songon on. Bayangkon hamu ma jo. Ai kan gabe sihataon do tong. Marpesta ma di sada gedung, grand, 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 grand apalah, kan? Na notabene uang sewa gedung 80 juta. Ya. Kan? Hape holan di toru ni sewa gedung sinamot ni boruna on, gabe sihataon do, ai dia do da, sedangkan sewa gedung 80 juta. Hape sinamotna 40 juta do inna. I do tong na hudokkon, i do na hudokkon nangkin, artina arga ni na ulaon i sabotulna ndang boi berengon sian sinamot. Anggo misalna, adong ma misalna sada doli-doli. Adong do hian hubereng songon on, doli-doli. Ibereng ala burju dibereng simatuana on, calon simatuana on, paradongan anakku simatuana on, ba boi do tong simatuana on pe manangguk sude. Asal ma ho gabe helangku inna. Ya, berarti suka dia sama calon helanya. Ima tong. Jadi nangkin na molo alani sinamot i na ndang jadi, pada dasarnya menurut au, na so lomo do roha ni calon simatuana i mamereng sipangoli on. Itu bisa jadi. Kalau itu bisa jadi. Nah, i do. Mungkin bisa jadi. Kemungkinan. Ai rata-rata kegagalan na marhata sinamot, ibaratna kan nga di parhusipon. Olo. Sebetulna kan berarti sebelum tu parhusipon nga marhori-hori dingding. Olo. Nga marsitanda angka helana on. Olo. Do calon simatuana on kan. Rupani sabotulna disi pe nga boi rupani. Molo deng ro ma hami inang, amang, nian dohot angka natua-tua. Naeng marhori-hori dingding. Manang na mangkatatai ningon ma jo rupani kan. Sabotulna molo so lomo rohana mamereng calon helana on, nga dohononna i. Alai boasa ma pola tok di na marhusip. Di Batara. Na so tardok komunikasi. Komunikasi mungkin, komunikasi mungkin adong mungkin, mungkin dijanjihon. Alo nga pala lomo hian roha ni on sipangoli on tu boru on, boru ni parboru misalna kan. Ba didokkon ma, ba, tai ma mamereng isi ma inna rohana. Halak hita kan olo disi dong ni. Molo halak Batak ma, apalagi doli-doli, mamereng annon ma inna. Hape iboan ma, jadi ma pajumpang keluarga dohot keluarga kan. Gabe suda disi alani sinamot. I do tong i. Ndang jujur. Anggo sabotulna tong molo misalna jujur do antara ni misalna paranak dohot calon parboru misalna, pasti do jadi. Anggo sama-sama marlomo ni roha do. Ai tu dia ma, toe ma, boi do niluluan. Songon i do prinsip ni halak hita biasana. Satu itu, boi niluluan, ya. Nah, na menghancurkan, na membahayakan kan. Molo misalna ingkon igren-gren on do inna misalna pestana. Hape ingkon itipahon ma tu sipangoli, hape kemampuan pe ndang tolap dope sahat tusi. Songon na didokkon ni mana nangkin, adat na metmet, adat na balga, i do kan. Ndang pola tong tu gren antong. Asal ma jadi molo na, asal ma jadi anak dohot boru na marsihaholongan. Ingkon i do sabotulna tong. Nah, ada juga faktor eksternal, Amang Boru. Mungkin keluarga si perempuan atau laki-laki ini punya pride juga, pride. Ya, artinya kalau misalnya dia mau menjaga pride-nya dia, ya, berkorbanlah dia untuk itu, gitu kan. Karena kan jangan harga diri hancur gara-gara pride. Sinamot ini. Gitu. Ndang jadi alani sinamot inna. Karena kan dia udah tahu kemampuan si pangolinya berapa, ya kan? Nah, makanya balik lagi nih tadi. Jadi di Batak Keren itu lagi heboh lah ini sekarang. Sebenarnya kami itu mencoba menaikkan sebuah konten di sosial media supaya teman-teman dongan BK itu dan kita semua berdiskusi sebenarnya. Oh iya, artinya melempar topik lah ya. Melempar topik. Oh, oke, oke. Tapi netizen ini banyak yang seolah-olah si paling paham, si paling menghakimi. Namanya netizen kan tidak pernah berdosa. Jadi boto hamu do aha ibaen hami, kan berapa harga sinamot boru Batak? Tanda tanya ini. Iya. Rumus dan faktor penentunya. Iya. Nah, di caption udah jelas kami mengajak dongan BK ini untuk berdiskusi. Iya, iya. Ternyata begini cara menghitung sinamot. Coba kalian ceki-ceki dongan BK, siapa tahu bisa jadi acuan nego harga sinamot. Setujukah kalian? Berarti kan melempar topik, ya. Cuman memang ada satu slide yang kami buat rumus. Ibaen hami ma dison rumus A tambah B tambah C tambah D tambah E tambah F. Ulang, Bay. Dikalikan dengan faktor wilayah, dikalikan dengan faktor nego. Apa itu variabel A sampai F tadi? A itu status pendidikan. Ya. B itu pekerjaan. C itu dia anak keberapa dan berapa bersaudara. D, keluarga perempuan punya adat kuat atau tokoh masyarakat nggak? Keluarganya atau orang tuanya. E, status. Prewi atau jendong, ya kan? F, permintaan tambahan khusus. Nah, inilah negosiasi. Nah, boasa ndang dibaen hamu aha isi, berat badan? Ah, kalau itu Itu selera, selera, selera. Itu bicara selera. Udah bahaya ini. Udah bahaya. Kenapa aku bilang berat badan? Nah, artinya begini loh. Bajunya itu berapa meter? Harga baju, harga selendang. Fitting, fitting, fitting. Fitting. Nah, itu. Masuk ke kostum. Harusnya berat badan. 1,5 meter jadi 2,5 meter. Iya, iya, iya. Masuk akal. Masuk akal. Oke, kulanjut dikit ya. Oke. Jadi dikalikan faktor wilayah. Nah, faktor wilayah ini, wilayah apa nih? Wilayah lahir atau tempat tinggal? Tempat tinggal atau tempat tinggal mungkin, ya. Di sini ada kami kasih ini, apa, levelnya. Wilayah kampung, yaitu di Sumatera Utara, dikalikan 1. Ya. Wilayah kota kecil dikalikan 1,2. Ya. Wilayah Jakarta atau luar negeri itu bisa kisaran dikalikan 1,5 sampai 2. Ya. Nah. Ya kan? Nah, kemudian faktor nego. Nah, faktor nego ini biasanya 0,8 sampai 1,2 faktor pengalinya. Oke. Artinya kan, ya itulah tadi, marhusip, marhori-hori dinding, apalah itu segala macam prosesi itu kan. Di situlah harusnya di faktor negosiasi ini. Kami lempar lah ini ke teman-teman dongan BK kan. Iya. Banyak lah di sini. Ada yang menghujat. Ada yang menghujat, ada yang bilang, "Dari mana formulanya?" Ya, ini kan kita melempar. Iya. Karena memang tidak ada faktor, alai do tong. Faktor ininya, fixnya gitu loh. Nah, mungkin halak i na, aha do goarna, na mangido do. Boasa ndang adong berat badan? Kalau itu aku nggak tahu lah ya. Nah, lebih parahnya, Amang Boru, status. Udah jelas-jelas di sini kami buat contohnya, kalau dia jendong, minus. Oh, minus, ya. Jendong tanpa anak, jendong dengan anak. Semakin ada anaknya dan dia jendong, minusnya makin besar. Alai sebetulnya kan gitu. Jendong i ndang boi pamasukkon i. Ya, ini kan namanya contoh. Olo, ndang boi, ndang boi. Mulai apalagi paradaton ni halak Batak ndang masuk i. Molo janda nunga adong anakna, ndang pamasuk i. Alai molo na so margelleng, masuk. Ah, masuk. Nah, itu ada faktornya, ada angka-angkanya. Walaupun ini versinya dongan, versinya BK gitu loh. Wah, ini heboh nih, Amang Boru. Jadi di sini ada 8.000 yang nge-like, 500-an teman-teman yang komen. Oke. Nah, itu dari hasil itu sebenarnya, dengan kondisi sekarang itu, ada benernya nggak? Sebenarnya gini, kalau kutangkap dari teman-teman dongan BK berkomentar ini, sebenarnya banyak memang, ya, balik dengan yang kita bahas inilah. Pertama, tidak ada faktor yang fix. Ya. Ya. Kedua, memang, ya, apa istilahnya, dos ni roha do mambaen na saut. Iya. Kan gitu. Nah, itu sebenarnya kuncinya. Jadi, ini tuh sebenarnya kami lempar sebagai bahan bahasan karena memang teman-teman kita, atau bahkan ada yang berkomentar nih, ini lebih fatal. Itulah makanya saya tidak mau menikah sama orang Batak, katanya. Oh. Nah, nggak bisa kayak gitu. Nah, ada yang komentar. Tapi itu impact-nya benar juga. Ada yang komentar, tapi kita harus tahu dulu apakah dia ini sudah menikah atau belum menikah. Itu bisa jadi sesuatu, ya, alasan doang. Maksudnya mau menikah dua, tiga kali lagi? Bukan, maksudnya gini, yang memberikan komentar itu apakah dia sudah membuktikan bahwa dia sudah menikah dengan yang bukan orang Batak? Nah, kalau yang tadi ya, case yang tadi saya tidak mau menikah sama orang Batak, dia bilang di sini akan rencana menikahi, baru akan rencana gitu kan. Boru China lah, gitu. Iya. Non Batak lah. Non Batak. Nah, cuman kami balas, "Lah, kakak terbaik," kubilang. "Tapi kakak tahu nggak, itu ada biaya adat lagi." Iya dong, kalau dia tidak dengan orang Batak kan ada lagi prosesi mangain, ada lagi apa lagi segala macam. Kalau dia mau melakukan adat. Ya, kayak Lek Pala kemarin bahas yang di episode pertama ya kita. Ya memang itu, kalau mau dihargai secara adat ya sama amangboru Bungaran juga ngomong. Songon menurut au da, ba, artina iba nga piga-piga hali rupani. Mangoli. Mangihuthon ruhut ni paradaton. Gagal faktor tua kali ini. Termasuk ma rupani na marhata sinamot. Ndang adong dope hea na hubege sabutulna, molo songon pengalamanku sandiri da. Na gabe adong patokan harga ni sinamot. Alai selalu do, ibaratna molo parhata. Ai kan sai adong do nuaeng hata na arbis, ai huboto do hamu parhorbo do hamu, parhauma na bidang. Inna kan? Tambai hamu ma sian i, inna kan? Dulukmuna pe adong do inna ningon. Olo, dulukmu pe na so habis, satu pitu sundut. Olo. Inna kan? Ya, ada pengaruh. I do sabutulna. Jala memang olo tu olo do i. Alai memang molo na fenomena na sering tabege adong ibaratna suda pesta alani sinamot. Memang adong. Iya, iya, iya. Ada, ada. Adong. Alai na, adong do na hudokkon ndang pola sahat i tu prosesi na marhata sinamot nangkin. Ada, bahkan di biasana di belakang ni, di depanna, di depan, di jolona di. Di na marhata sinamot adong. Jadi Oh, sada pengalaman. Alai memang na tarpinjil do on. Artina ndang na gabe umum. Jadi molo ibaratna hita ma nuaeng, sian pihak ni paranak, rupani kan mamboan raja parhata. Sian pihak ni parboru mamboan raja parhatana. Angka dongan tubuna, angka dongan tubuna ningku ma jo rupani kan. Jadi molo sai ibaratna simanggogo do sampulu di inanta i, nampunasa boru, ai pasti pincangon dongan tubuna do i. Ah, basi ma jo hamu jo isi jo. Ah, hami ma jo mangkatai. Pasti ninna do i. Alai molo sai umgogo do suara ni inanta on, on do na gabe gagal. On do tong na gabe gagal antong. Kan? Jadi sai ditahi, sai ditahi tu ginjang kan? Habis sementara nga sai mangelek nuaeng paranak. Ai bereng hamu do nuaeng, holan na marsihaholongan do hubereng hami, anaknami dohot borumuna. Ba i do na gabe hupatupa hami. Artina ndang tung na gabe mamereng na adong di hami na naeng sibaenonnami tu hamu. Kan, ai kan hata elek do sabutulna. Alai dohonon na pinjil do i sabutulna. Tapi kejadian itu ada. Ada, ada, ada. Tapi ya, kalau misalkan kejadian seperti itu, ba songon iba pe rupani, molo iba di pihak ni parboru rupani, nga sai nielek paranak alai nga sai digogohon parhata ni, memang kemampuannami na son do rupani. Mau bilang apa? Gabe ndang olo rupani, ina nampunasa boru, ai marsogot ndang olo be mangkatai di adat ni on. Nah, kan sebenarnya gini, kalau pada saat itu kan bicaranya orang tua sama orang tua ya. Artinya gini, bicaranya adalah prosesi, acara lah sebenarnya. Kan pada saat misalnya itu tidak menjadi kesepakatan, kan yang punya peranan sebenarnya kan si pengantin. Nah, itu yang kulakukan. Ya kan? Nah. Yang punya peranan pengantin. Artinya begini, menurutku. Artinya adalah, kalau memang misalnya itu tidak terjadi kesepakatan untuk melakukan acara adat, ya, kenapa enggak sih misalnya, ya udahlah, kan ini marsihaholongan antong kan, calon pengantin on kan. Artinya kalau tidak jadi kan mereka juga yang rugi. Enggak ada. Olo, alai kan songon on. Kecuali kalau misalnya enggak. Mangalua. Itu way out. Ya. Udah mentok lah ini, udah mentok. Udah mentok lah itu. Kalau mangalua kan itu udah mentok. Tapi pada saatnya gini, ya, yang menjalani ke depannya kan sebenarnya ya si pengantinnya. Pengantin ini. Iya, tapi kan ini kan gini, satu, kenapa bisa terjadi seperti yang saya sampaikan tadi? Antara si calon pengantin itu tidak ada pemikiran yang dewasa. Sebenarnya berkeluarga ini untuk siapa? Ya. Apakah untuk saya dengan calon suami saya? Atau untuk orang tua? Atau hanya untuk kepentingan orang tua? Ya. Jangan salah, orang tua juga yang misalkan sudah manggarar adat ke teman-temannya, saudaranya, segala macam, dia juga pengen dapat. Dia punya kerinduan juga bagaimana membuat suatu pesta yang besar dan mendapat sinamot yang mungkin karena kata sinamot itu misalkan 100 juta di mangajana, dipasahat, kan itu menjadi suatu kebanggaan buat dia. Karena mungkin selama ini dia mengikuti pesta, wah, denggan do pesta ni si anu bah. Balga do dijalo sinamot i 100 juta. Au pe naeng menya songon i. Nga bagak do borungkon, nga hupasekolahon, nga sarjana, nga karejo di bank. Kan on do nuaeng, hape dapot imana marongkapna rupani. Nah, memang ya baru mulai mandasor. Ya, artinya kan itu sebenarnya egonya siapa? Ya, orang tua tadi. Egonya orang tua kan. Benar. Dan egonya orang tua, dan karena si perempuan tidak punya kedewasaan dalam soal pemikiran tentang berumah tangga. Nah, kedewasaan atau keberanian? Kedewasaan. Karena bicara kedewasaan, mungkin iya dia paham. Alai molo menurut au, molo sampe do di acara marhata sinamot, nga marhata sinamot gagal. Sampe angka natua-tua na mangulahon on pe, ndang adong kehati-hatian. Artina songon on. Kan adong sebelum marhata sinamot i kan adong acara marhori-hori di dinding. Iya, iya. Jadi, na rohangku pe, anggo na nampunasa boru, ndang adong i na gabe ingkon maruntung imana molo pamuli boru. Iya. Ndang adong ingkon maruntung secara materi, finansial, ya, secara finansial kan, ndang adong na maruntung i. Alai menurut au molo sampe do gagal nga diulahon marhata sinamot hape gagal. Nah, dison memang egona masing-masing ini orang ni, egonya sangat tinggi. Ada ego lah. Iya. Ada ego. Lapatanna nuaeng, molo nga adong na manopot boruna. Alai kan na marhata sinamot on pe dirangrangi nasida do disi marpesta i dia. Olo, nah, iya. I do kan marpesta i dia. Na mosok aha. Hera, iperkirahon do tong isi kan. Olo. Jadi molo misalna marhitung ma, na mosok sian paranak misalna, ingkon adong 300 juta. Na mosok sian parboru tong na sai tong. I do kan? Nah, unang antong molo nga barani halak on mambaen na mosok sadari 300 juta. Molo misalna ipangido parboru ma jo naeng, ipangido satonga, Nah, sian paranak i, 150 juta, kan yang wajar. Toh juga parboru mengeluarkan biaya. Mengeluarkan biaya juga 150 juta misalna kan. Oke. Nah, jadi na hudok disi antong, na memang molo sampe tu na marhata sinamot gagal, memang na so lomo do roha ni parboru i tu pangoli. Ya, artinya gini. Artinya songon on, ndang boi dikomunikasihon, artina, songon na didok hami nangkin, adat na metmet, adat na balga. Misalna kan, ba boha molo misalna 150 juta, 150 juta. Oke. Ba boi ma misalna gabe sinamot 50 juta, manang 75 juta kan. Toh juga parboru pe kan na mangeluarhon biaya do. Olo. Ah, i do kan. Jadi na hudok isi antong memang ingkon, songon na didokkon ni lae do antong, unang ego dipajolo. Apalagi ngo nga sahat, molo marhata sinamot na nga adong angka raja disi, nang pe so ulaon na balga dope kan, nga adong angka raja-raja i, nga dohot iajak dongan tubuna. Na masipailaan nama i molo songon i. Cuman maksudnya gini, karena tadi adat na metmet itu bisa juga dilakukan. Artinya dengan, kan pada saat pembicaraan, kenapa sih nggak berapa sekian, sekian. Artinya, dari budget itu kan ada yang bisa di-press, tapi tidak menghilangkan esensi adatnya. Nggak bisa, Mang Bro. Tetap ego orang tua. Bukan berarti nggak keluar biaya. Molo nga ibereng, nga ibereng donganna naeng, igereng an, igereng on, ina. Ndang olo be tu aha. Ai songon on, lae kan, molo na hubereng nuaeng na masa sonari. Ai marpesta ma sahalak natuatua. Pangolihon anak kan. Dibuat ma cateringna catering A. Kan? Si catering nomor sada i. Jadi molo holon dua macam do lauk ni nasi box i. Sihataon. Sihataon. Alai molo dibaen sampe lima macam, tapi molo hita nuaeng nang marpesta nuaeng, mangan di pesta. Kan ndang adong tapingkiri rupani ingkon lima macam segala macam. Yang penting mangan. Alai on do nuaeng gabe merasa, bah, bagak do pesta i bah, sipanganonna tabo. Terus butong iba. Sai manjalo, pasahathon aha, sinamot. Tor mardada do sude segala macam. Bir marlobi-lobi. Kan on do nuaeng na gabe tolok ukur ni angka natuatua na i Jakarta on, na memang konsep pemikiranna seperti itu kan. Iya. Alai molo natuatua na beres do pemikiranna, dia tidak akan berpikir seperti itu. Bagaimana caranya supaya pesta itu adat berjalan dengan baik, tidak perlu mewah-mewah, tapi berjalan dengan seksama. Ya. Jala masa depan ni anakkon on do, manang na dohot boruna on, ke depan itu lebih baik. Tidak ada masalah. Jadi, adong do donganku, adong donganku nang pola hupaboa margana kan. Mangoli ma anakna siangkangan. Kebetulan inang i, ya, istri ni dongankon pejabat. Olo. Nah, pejabat do kan, aktif dope. Dongankon pe pejabat do kan. Alai ala dibereng lomo roha ni anakna on mamereng calon parumaenna on. Calon parumaenna on biasa-biasa. Nah, biasa-biasa, holan pegawai negeri, guru do. Olo. Tabayangkon ma naeng molo i Jakarta on guru kan, holan sada misalna. Kan dibandingkon pejabat naeng molo nga eselon sada, eselon dua nuaeng di kementerian, dua C kan, nga taboto kan i. Olo. Kemampuanna. Jadi lebih kali ya carana pe, ba, di gedung, ba, undangan ribuan na ro. Alai, aha ma idokkon, ate ma, nga lomo roha ni anakki da bah. Nga idokkon imana. Sai dia be luluanku na songon i parrohaonna bapa inna. Ya, berarti orang tuanya dewasa, Mang. Ba i ma tong, artina, ala diboto, aha do, ala diboto ni on do paranakonna songon i, artina, ndang ibebanhon be biaya manang aha be tu parboru, asal ma, pokokna on ma parumaen nami. Sabutulna, anggo tu parboru so adong beban biaya. Ba, i do tong. Ai kan sinamot i sabutulna, nion kan laho tu, ai kan molo ibaratna marpesta hita. Kan tontu paranak kan manjalo ulos do. Piga ma ulos na naeng sipatupaon nami. Ima tong na hudokkon nangkin, songon na mandapothon hata ni lae i do kan. Artina paranak pengen isi ala pejabat, alai sering mangihuthon undangan, godangan undangan ni alai, naeng baenonna sipanganon i pitu macam. Ba unang ibebanhon antong itu. Ndang, anggo di pesta ndang, molo, kan on do nuaeng. Molo di paranak, molo taruhon jual goarna, berarti di paranak ma ulaon, pesta. Jadi paranak do sude segala na mosok tusi. Molo tanggung jawab ni parboru, ndang tung na gabe adong tu pesta i, tu gedung dia segala macam, ndang adong. Holan mangundang hulahulana do tong. Olo. Dari sisi boru kan? Baru ulos. Ya. Olo. Tu paranak kan i do nuaeng. Sama ikan mas. Artina songon on. Molo pola do dijalo 21 ulos. Manang na 17, 19 ningku ma jo. Ndang mungkin be sinamot ni on be 40 juta. Alana, ibaratna, ala ni godang ni ulos i. Ai parboru pe ndang mungkin olo talu, tuhoron na ulos arga 200.000. Belum lagi ulos-ulos hela kan? Ah, nga minimal arga 300.000. Ulos hela, kali 21. Kan konteksta nangkin, kan konteksta boasa sampe gagal. Gagal. I do kan artina na adong do ego halak on nuaeng kan. Biasana sian na tua-tua ni parboru. Bah, belum tentu. Ai anggo misalna, au yakin au, molo misalna disanggupi paranak do, disanggupi paranak kemauan ni parboru on, ndang gagal i. Alai memang sadia pe taho, molo menurut au, sadia pe taho dilehon sinamot ni, pada dasarna so lomo do roha ni. Na ma sipaelaan nama i molo nga marhata sinamot. Suda lan sinamot. Enggak, tunggu, kusimpulkan. Maksudnya Mang Boru, si dari keluarga cowok ini sebenarnya sanggup ngasih sinamot. Ah, bisa aja. Cuman karena bargaining dari pihak parboru ini udah gimana-gimana dirasa paranak. Iya. Ah, udahlah, ngapain gitu. Iya, artinya mardos ni roha i nga tertutup di halak i. Oh. Sampe songon i. Menurut au i do i. Nah, itulah yang saya maksud. Alana sanangkin godang do kan, nangkin molo memang katakanlah tidak sanggup. Kalau contoh yang tadi yang saya bilang itu kan memang sanggup. Ya kan? Dia biayain semua. Pokoknya baju pengantin juga diajak ke mana. Oh, karena alani las ni rohana ma. Alani las ni rohana tu parumaenna, tu parumaenna kan. Parumaen, parumaen. Alai nangkin kan, misalna tadok ma jo, katakanlah sanggup. Mungkin. Katakan sanggup. Alai molo ndang lomo roha ni parboru i, naeng i gabe helana. Kan tong do ndang jadi. Oh, bisa juga. Nah, i do kan. Bisa juga. Ndang kan. Maksudhu songon on. Molo nunga sampe sahat tu na marhata sinamot, ndang adong be istilah lomo manang daong. Alana songon on. Tingki na marhori-hori dingding, nga manitiari, sadihari ma hamu ro. Olo. Nga manitiari sabotulna i. Piga halak na naeng ro. Alai molo tingki na marhori-hori dingding, paima hamu ma jo amang. Jolo maraha ma jo hami jo, marsitariasan dohot hami na mardongan tubu. Olo. Asa hulehon hami partingkian na denggan hamu ro. Ya. Molo ndang lomo rohana disi, molo ditolak. Sahat tu andigan pe ndang na lehononna waktu laho ro maraha, marhata sinamot. Boasa on gabe hata gagal alani sinamot? Alai na on do tong nuaeng. Nunga sahat pada posisi na marhata sinamot, boi gagal. Alani ndang tarsanggupi ni paranak pangidoan ni parboru. I do tong. Isi do tong na masa on nuaeng kan. Iya, bisa jadi juga, Amang Boru. Mungkin waktu awal udah oke nih. Rupanya pas waktu marhata sinamot, dikeluarkanlah angka ini. Bukan, pihak parboru minta ini lagi, pesan sound horeg. Nambah biaya lah. Sementara tadi paranak bintang dua. Lah, jangan pakai sound horeg gitu. Nggak jadi. Bah, i ma tong alasanna kan, memang na so pengen do alai acara. Sebenarnya sanggup do membayar sound horeg. Cuman gabe segan do alani sound horeg on. Ya, tapi maksudnya gini, kan kalau di adat Batak, katakanlah itu tidak terjadi kesepakatan yang saya bilang tadi kan. Artinya kesepakatan pengantin ini juga sebenarnya harus dipertimbangkan. Nah, misalnya gini, misalnya ya sudah, kalau begitu kita tunda dulu adatnya, bisa juga kan? Artinya gini, bicaranya jangan ego nih, jangan ego dulu. Artinya yang penting kalau memang dari pengantin ini, calon pengantin ini sudah, ya udah saling inilah gitu kan, udah saling oke, saling cinta lah gitu kan. Ya artinya penyampaian ke orang tua satu, kita nggak sanggup dengan segitu misalnya kan. Nah, kita juga nggak sanggup dengan segitu. Jangan sampai nanti setelah pesta malah jadi hutang yang terjadi kan gitu. Nah, bagaimana kan? Kan boleh, bisa juga di adat Batak. Udah deh, nanti setelah kita menikah, setelah kawin, kawin gereja lah misalnya atau syukuran biasa, baru mengadati di belakang. Boleh juga kan? Boleh. Boleh aja. Tapi orang tua biasanya Cuma persoalannya itu tadi, di orang tua. Iya, itu yang menjadi persoalan. Nah, itu yang saya bilang. Artinya mereka berani kalau sampai di marhata sinamot gagal, berarti mereka sudah, apa namanya, mengambil resiko menanggung malu. Nggak apa-apa menanggung malu, yang penting ini nggak boleh jadi. Oke. Itu, hanya itu mungkin faktornya itu hanya itu, aku pikir. Hanya itu. Kalau yang tadi itu kan solusi-solusi. Iya. Artinya kalau mereka memang, si Kalau pemikirannya terbuka, Amang Boru. Iya, si paranak sudah senang menjadi parumaennya, si parboru senang jadi helanya. Kan banyak solusi lain sebenarnya. Iya. Tapi kalau pada saat marhata sinamot gagal cuman karena angka yang tidak sepakat itu kan, itu salah satu pihak itu, bisa aja misalnya, si, apa namanya, si anak perempuan, nah, ngotot di situ kan, ya, apakah si pihak laki-laki molo lomo rohana tu parumaenna on, berkeluarga on nasida, ya mungkin bisa aja naik turun gitu kan. Alai tong ma, ai so alani apala na malo borumi, na apala bagak borumi ninna. Magon, itaonna ma ila. I do kan gabe hata jolma, sian an pe tong songon i. Terus di-upload. Jadi pas do songon i. Memang molo sampe tu na marhata sinamot gagal, angka na pinjil ma i. Nah, angka na pinjil ma antong i. Alana kan molo saleleng on na hudokkon nangkin kan, molo pengalamanku rupani, molo sinamot. Ate sian molo na pinjil. Patorang jo tong. Jadi molo na pinjil satu di antara 1000, antar songon i ma i. Oh, langka, langka. Langka, langka. Ya. Alai sai adong do songon i. Penyimpangan. Iya lah, langka. I do na gabe adong turi-turian i rupani kan. Gagal pesta alani sinamot. Alai maksudhu songon on. Molo nunga do ibaratna mardos ni roha sada anak boru dohot doli-doli rupani na naeng mambuka parbogason. Jadi tu hita pe rupani natua-tua, ba unang ma adong be rupani na gabe pangkataion alani sinamot, ala nunga loja pagodang-godangku borungki. Au pasingkolahon i. Dan lagi sampe S2. Sekarang ini kan mungkin na so sinamot. Nah, unang adong be nian songon i be hata sian natua-tua. Anak-anak yang zaman sekarang lah kalau gue lihat kan, mereka memang kerja dulu mengumpulkan, pengantin ini yang ngumpulin sinamotnya mereka gitu loh. Artinya mengumpulin untuk jadi sinamot kah itu, pokoknya biaya semuanya deh. Gitu kan. Rata-rata sekarang kan udah kayak gitu. Nah, persoalanna na songon on do, Lae. Santabi hita na mangkatai rupani kan, anak boru on gaji UMR do. Nah kan? Si doli on pe gaji UMR. Alai ndang marpesta di grand, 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 grand i. Nah, kan on do persoalan. Nah, kalau itu memang ego itu udah gengsi, gengsi. Kalau pengalamanku, sebenarnya ini juga bisa jadi inilah, apa ya bilangnya ya, pengalaman lah yang bisa di-share ke teman-teman BK. Pada zamanku itu, yang kupepet dulu adalah calon istriku. Iya. Kubilang, "Eh, Beb," kubilang. Oh, Beb, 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 kasihan ate. Kasihan. Dang sian, dang sian. Sian, sian, sian. Sian, sian. Beb, Beb do. Gitu. Beb, ini kayaknya udah waktunya kita nikah. Udah, kudo songon i. Dan itu dadakan loh. Jadi masih kuingat, aku masih nonton di apa itu, Om Bro? Di Senen, bioskop. Di Atrium, Atrium. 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 Kuantarlah istriku ini, Mamak si Lukas ini ke kosannya. Apala di Sumur Batu. Kan jolo do tu kosan, tu kontrakanku kan. Udah kuantar, malam kutelpon. "Beb, kayaknya kita harus merit nih," kubilang. "Gak mungkin lagi, udah makin tua ini," kubilang kan. "Adong ro hepengmu?" ninna. "Bah, maksudmu, tor hepeng ro," ninna kan. "Ya, kebetulan aku baru cair nih," kubilang. Itulah yang dari BPOM itu kan. Tapi nggak banyak. Tapi di situ nggak tahu lah, mungkin egoku juga lah ya. Ini bisa kubilang lah egoku. Kenapa? Karena pada saat itu aku mau mengejar, kalau bisa, aku meminta, mohon kemarin ke keluarga inang simatua. Kalau boleh nikahnya di tanggal lahirku, di bulan Oktober, dan pas di umur. Nah, karena kan tanggal lahirku kan. Nah, kalau bisa di itulah. Jadi kalau anniversary pernikahan tuh satu paket lah. Satu paket lah, biar nggak boros lah kan. Ya, udahlah sekalian aja. Nah, tanggal lahir sama ekonomis juga kan. Nah, terus kubilang gini, "Ya sebenarnya Beb, nanti aku coba ini deh, ngomong sama nantulang itu," kubilang kan. "Berani ro ho?" "Ya, ya berusahalah dulu," kubilang. "Kirim aja nomor teleponnya nantulang itu," kubilang. Nah. Dikirim malam itu, besoknya kutelpon. "Horas Inang, horas Nantulang." "Iya, horas, ise do on?" "Oh, calon helamuna." Enggak, ini serius. Ini kubilang gitu. Mungkin nggak tahu, ya kayak lain lah. Marketing kan pasti ada inilah ya, apa ya, pitching lah, pitching. Iya, iya, iya. Nah, kubilang, prospek, prospek. Prospek lah. Prospek. Ya, "Santabi Nantulang, calon helamuna," kubilang. "Beh, marga ro ho," ninna. "Hamu Sihotang Nantulang." Oh, dokter i do nang, nah. Daong. Daong. Nah, terus, ya sempat lah ada beberapa inilah, perdebatan. Bukan perdebatan lah, diskusi lah, diskusi. Diskusi, diskusi. Dan itu wajar, artinya kan, ya di situlah calon kayak kita cowok ini punya perjuangan. Punya perjuangan dan kelihatan ininya, keseriusannya kan gitu. Iya, iya. Kubilang, "Nantulang, sebenarnya jujur, aku tidak ada pekerjaan tetap. Tapi puji Tuhan, ada rezekiku sedikit. Aku udah ngomong sama borumu, mau melamar dia." Karena kebetulan, kuceritakan semua, karena kebetulan itu posisi kalau nggak salah bulan Agustus. Aku ingat banget tuh. Jadi persiapannya cuman sebulanan lah. Cuman bulan 9. Selebihnya kan karena si Mamak Lukas kerja-kerja juga. "Gimana Nantulang? Bolehkah?" ningku. Bah, Ba painte ma jo, jolo mangkatai ma jo hami do tulangna, segala macam. Tulangmu. Tulangmu. Tulangna do tong. Oh. Tulang ni Omak si Lukas. Oh, olo, olo, olo. Do sude keluarga. Do ibotona. Ah, do sude, do ibotona, do keluarga ma inna. Oh, siap, nantulang. Nanti au izin ma jo tu borumu, ningku kan. Ah, kukasih tahu. Eh, Beb, udah kukasih tahu nih. Udah berteleponan kami. Apa kata mama? Ini mana? Terlalu berani kau katanya. Oh, enggak. Oke, inna. Oh, ya, oke, ningku kan. Oh, oh. Nah, yakin kau, inna? Ya udah, bentar lah kutelepon mama, inna kan. Ya udah, telepon lah, ningku. Nah, ujungna dibilang mama, kalau bisa jangan segitulah sinamotnya. Karena hudokkon tu imana, tu Omak si Lukas. Angkanya. Angkanya. Kubilang, "Beb, uangku nggak ada, Bab. Mama bapak juga kurang bagus ekonomi." Ini juga akan menjawab yang Mang Buru bilang. Sebenarnya kalau aku sebagai pengantin pada saat itu pengen hanya diberkati di gereja, tidak perlu ada pesta-pesta gimana, cukup barbekyuan aja di belakang ini, panggil keluarga ini. Tapi nggak bisa, Mang Buru. Oh. Ya. Kebetulan karena aku anak pertama, Mamak si Lukas siapudan lah. Siapudan dan boru kan, boru siapudan juga. Jadi, tapi lebih ego ke, bukan ego lah ya, bilangnya kalau bisa asal lebih condong ke lae lah gitu. Karena siangkangan kan, biar ada songon na aha ma tong, ibaen pesta na songon i. Oh gitu, Pak, ya, tapi kan pengeluaran kita gini-gini. Toe, Mamang, asa marutang pe jadi, gitu-gitulah kan. Ya udah, Bapak lah, tapi uangku segini. Uangku cuman segini, kubilang kan. Ah, nga mangkatai ho do, ai, calon parumaen i, kata mama pada saat itu. Udah, Mak, kusampaikan, sadia roha, sekian, Mak, kubilang. Oh, i do? Nga olo, ai, eda i, inna kan? Ya, harusnya sih mau, kubilang. Nah, tapi Amang Boru, lae, ajaibnya, lusanya aku ditelepon sama nantulang, sekarang udah almarhum lah inang ini kan. Ditelepon. "Horas, Sihotang." "Iya, nantulang." "Sebenarnya kami oke. Tapi biar ada kayak semacam negosiasi, tambai ma tong saotik." Ada gitu. Kubilang, "Oh gitu ya, nantulang. Tapi kayak mana, nantulangnya berat, agak berat juga." "Songon on ma, nantulang." Turuninlah SPH-nya kan? Ah, kubilang lah, kalau bisa nantulang, sekian lah nantulang ya. Karena ada, bah, ya kalau nantulang tidak berkenan, ada juga bergenku di situ. Loh, enggak, yang lebih seru lagi ada gini. Berarti jujur saja cerita. Enggak, nanti dilanjut ya, biar enggak kepotong, biar ini enggak, biar enggak lupa. Tajalo do sinamot ni borunta 60 juta inna kan. Tapi sabotulna 40 juta do i. Oh, itu bisa. Dihatahon 60. Nah, kalau itu mungkin yang Amang Boru tadi bilang. Adalah di bawah tangan ini kan, di mana kesepakatannya. Iya, iya, iya. Nah, ini lanjut lah. Nah, kalau aku, kubilang, "Ah, maaf, nantulang. Sekian yang bisa kutambahkan. Tapi kalau nantulang tidak berkenan, maaflah nantulang. Mungkin kita undurlah tahun depan. Atau tahun-tahun berikutnya. Yang kita tidak pernah tahu tahun kapan." Ningku ma. Iya, ini bukti loh, ini direkam loh. Itu kusampaikan. "Itu ate, Amang." "Iya, nantulang. Tapi kalau boleh sih, nantulang bulan depan lah." Tetap ada mangelek muse kan. Ya, itulah pendekatan kita. Habis itu kutelepon mama, "Mak, oke, Mak. A1 barang ini, majulah kalian." Barulah kukasih orang itu. Itu pengalamanku. Alai i do na hudokkon nangkin lae kan. Jadi, asa songon na tongam ulaon on. Kan? Sabotulna. Margabus pe tahu jadi, Mak. Bisa juga. Dalam tanda kutip ya. 80 juta sinamot dihatahon di mangajana. Alai sabotulna, anggo di pangkataion na marhori-hori dingding, 40 juta do sahat. 40 juta tong. Ah. Alai gabe aha do muse on, hasesega. Ai dia do dah. Sinamot ni borunta 80 juta, so anggo ibagi-bagi ho. I do tong. Jadi menurut au, ndang pola porlu paboaonna i di unjuk i. Tapi itu dibahas loh, Amang. Boleh, nggak apa-apa. Cuman maksudnya itu tadi salah satu triknya. Nggak boleh, dibahas loh di pesta. Aku kudengar itu. Daong, memang ingkon dihatahon do i. Ingkon dihatahon do i. Nah, songon aha ni borunta, ini ma tu ini kan gitu. Datanglah orang tulang sama nantua, "Ih, ongkos nami bah." Ini kan. Iya. Parsi bensin nami. Banyak, iya kan, lae? Banyak fenomena sekarang itu banyak. Biar nggak kalah malu, kita sebutlah segini. Bersungut-sungut, banyak juga bersungut-sungut. Di satu sisi orang Batak itu, na pinungka ni ompunta, sihuthon ni angka na parpudi ninna. Au yakin na parjolo i, ndang adong hepeng, ndang adong nilai nominal, nominal ni hepeng. Oh, zaman dulu. Zaman dulu. Na binaen na sonari. Didokkon disi ma horbona, disi ma masna, disi ahana. Ba i do, alai kan tukar, tukar ma. Barang tong na dipaboa, ba molo horbo. Horbo i lain, horbo. Ba i ma tong, isi ma robona, isi ma hodana, isi ma masna inna kan. Ba i do tong, i do, i do anggo na jolo, cuma sonari, ai ndang haluduan be horbo be dohot aha. Olo. Dihepekhon ma. Dohot hoda kan. Ibaen ma, dan jumlahna, dan kurang praktis na lae ma. Jumlahna nasa on, marhite hepeng na sinetak ni pamarenta. Kan gabe i do tong nuaeng. Alai kan on do nuaeng na hudokkon i rupani kan. Kenapa? Tadi kita bahas lagi, kenapa orang bisa gagal, na marhata sinamot? Ya itu tadi, karena pingin dia pesta, pestanya kelihatan itu tongam. Jadi dihatahon ma rupani, ah, ingkon na songon on do sinamot ni borungku inna kan, asa hira unang pola parsitalu-talu imana di pesta, alana dongan ni imana, ai SMA do boruna, alai boi dapot 60 juta, hape au nuaeng D3 borungku manang na sarjana, masa ndang boi dapot au 60 juta? Jadi memang kadang terjadi kesepakatan, ibaratna, toe ma, di mangajana tahatahon ma sinamot 80 juta. Alai anggo na sahat rupani sabotulna 30 juta ma. 30 juta do i. Ai banyak kejadian seperti itu. Na gabe masalah tong kan, na gabe kan dibagi-bagi do muse sinamot on. Olo. Dibagi tu angka raja parhata, lehon sekian-sekian i do kan. Dia do da. Dia do sinamot ni tuhorna nasa on inna. Nasa on, nasa on. Alai ma jo nuaeng jo. Ai i do gabe persoalan. Jadi na hudokkon sinangkin kembali muse na hudokkon i, molo di Simanjuntak do Sihotang. Olo. Nah, godang do dipasahat namboru nami inna. Inna do. Godang do dipasahat. Oh, itu kalimatnya ya? I do. Ya. Godang do. Alai ndang hea dipaboa i sadia i. Berapa nominalnya? Jadi, na nidok tong justru lebih tongam dope disi. Olo kan, alana kan naung maraha do nuaeng hamu nuaeng sian ginjang rupani kan, bersepakat kan. Ndang olo masipailaan i do tong. Alai boha ma mulai nuaeng marga na lae tu na lae. Kan on do nuaeng na gabe persoalan. Ai justru disi do, ai kan naeng na dua keluarga do naeng na gabe markeluarga kan. Jadi unang antong alani ego sinangkin, asa iboto jolma, na 100 juta sinamot ni borungku inna kan. Alai holan di hata do i. Holan di hata. Jadi tong. Jadi unang gabe songon i antong. Artina, ba tumagon nama, ba, molo menurut au tu generasi-generasi mendatang, unang pola ihatahon i sadia i. Arti. Daong, sabotulna ingkon dihatahon do i, dihatahon do i. Alana songon on. Jadi, dihatahon alai dengan kejujuran. Artina, molo nunga rupani sinamot dijalo balga. Hape na manjou tulang ma hita manang na hulahula rupani kan. Hita ma rupani parbolu. Laho pasahathon upa tulang rupani kan. Ai dia do da. Ai la 500 ma ibaen di amplop. Hape piga hami na ro on ne. Iya, nga cat terus hami na muse. Piga hami na ro on nuaeng. Ba boha do bagi-bagi on nuaeng. Holan marsilapet i dalanan on. Marsikacang. Kan i do nuaeng. Hape sabotulna kan. Dihatahon di mangajana 60 juta, na dijalo ni parboru 30 juta do. Itu salah. I do tong. Ya. Alai molo boi do tong ditanggulangi parboru rupani kan, di tu kekurangan, ibaen balga, itu nggak masalah, nggak menjadi pembicaraan. Alai unang manyas songon i. Artinya ada kebesaran hati kan, ada kebesaran hati untuk menanggung itu sebenarnya. Nah, sebenarnya kan balik lagi nih, impact-nya sekarang dari yang tadi rumus tadi. Nah, banyak orang, kita orang Batak gitu ya, khususnya kita laki-laki gitu ya. Akhirnya jadi, itu ada juga tuh, teman-teman saya juga ada yang begitu gitu. Ah, gua nggak mau sama boru Batak gitu kan. Kenapa? Akhirnya itu tadi, kapan lagi gua mau ngumpulin sinamot gitu kan? Ya, itu kan orang-orang yang tidak paham aja. Bukan. Ya, orang-orang kayak gitu yang orang-orang tertinggal lah menurut saya gitu. Karena kalau tidak paham itu. Kalau orang Batak itu kan harus memang punya pride. Artinya, ketika lo mau menunjukkan suatu keseriusan lo sama perempuan, lo harus berjuang dong. Betul, ya kan itu kan? Harus berjuang. Jangan misalkan menye-menye gitu loh. Wah, gara-gara misalkan nggak mampu jadi pembelaan diri. Ya nggak bisa kayak gitu. Jadi, makana idokkon godang sonari adong istilah di sosial media, doli-doli aek. Nah. Apalagi tuh? Waterman inna kan. Waterman. Waterman. Memang tuh, ndang jelas. Ndang jelas. Idokkon do, idokkon, ndang olo tu boru Batak. Nah, mana kan? Hape boru Batak i memang ndang adong na olo tu imana. Berasa jadi favorit ya kan? Merasa si paling inilah. Nah, merasa si paling gitu kan. Awak bukan doli-doli aek ya kan. Ndang olo tu boru ni Batak inna, boru halak hita inna kan. Hape boru halak hita pe ndang olo pola sada na olo tu imana. Jadi, itu gue bilang tadi, bentuk pembelaan sebenarnya itu, bentuk pembelaan. Tapi dari sisi boru Bataknya pun sebenarnya kan ada juga yang begitu gitu kan. Yang gimana? Ya, artinya ada jual mahal. Jual mahal. Enggak, gitu kalau kan? Boru Batak itu nggak akan ada yang jual mahal, nggak akan ada yang soal sinamot nggak akan mikir dia. Gini lah, aku itu kejadian dalam hidupku sendiri gitu. Oh, ini dalam ini. Nanti buat backsound ini ya. Itu kita yang berumah tangga, mana ada sih yang tidak bertengkar? Ya. Ya. Ketika misalkan perkawinan itu semudah orang yang di seberang kita, ya mungkin ya gampang aja cerai. Ya kita udahan, udahan. Nanti kawin lagi kan. Nah. Tapi kalau misalkan sudah diikat dengan adat, kita tontonlah pesta perkawinan kita kan. Flashback, wah, udah capek dulu aku ngerayu-rayu ini, bikin pesta sekian. Poda na tua-tua sudah sekian banyak yang pasahaton ulos, pasahaton apa gini gitu kan. Pasti itu menjadi suatu pertimbangan kalau kita manusia normal. Tapi ketika kita memang tidak menjadi manusia normal, kita akan tinggalkan itu semua. Nah, kembali kepada orangnya. Manusianya normal atau tidak, kan itu persoalannya. Ya, iya. Flashbacknya jadi ke situ. Karena saya pernah mengalami itu gitu kan. Setuju, setuju. Kalau misalkan pesta perkawinan itu ada semudah itu, ya mungkin orang Batak yang paling cepat gampang kawin cerai. Kawin cerai. Ya, bisa juga ditambah lagi tadi dari sisi adatnya kan, dari sisi kekristenan juga itu merupakan, apa namanya, jadi semakin kuat ikatan pernikahan itu kan. Nggak, terus tadi maksud Amang Boru ke arah mana ini? Ya, maksudku artinya gini, kan tadi karena bicaranya nggak jadi karena sinamot itu tadi, gitu kan. Si perempuannya ngeiyain aja juga gitu kan. Berarti artinya ya, berarti perempuan dia tidak memperjuangkan itu. Nggak cinta ke cowok itu. Itu kan, iya. Artinya ada unsur dari pengaruh si pengantin perempuan ini juga untuk mempertahankan itu. Artinya dengan sinamot yang seadanya itu, bukan seadanya. Bukan masalah nggak cinta, Le. Mungkin ya itu tadi, mungkin dia cinta, tapi pengaruh orang tua itu masih tinggi. Iya. Kalau kau kawin sama dia, kucoret kau dari. Betul. Bisa. Nah, itu kan sebenarnya artinya gini, balik lagi kepada si pengantin juga sebenarnya. Iya, iya. Artinya dia harus bisa mangelek kayak tadi tulang kan, mangelek. Artinya ya sudahlah, Ma atau Pak gitu kan. Nggak usah yang segede ini, walaupun mungkin harapan orang tuanya pengennya yang besar, yang mewah atau misalnya di grand-grand tadi lah. Tapi, gitu tapi kan. Amang Boru, sebenarnya dari ceritaku tadi ada satu kalimatku yang agak menohok juga sebenarnya. Tapi nggak apa-apa, aku kasih tahu aja. Jadi kubilang gini, daripada kubisakan nego itu, tapi nanti borunya nantulang nggak makan, makan batu. Ya, itu benar. Kubilang gitu. Karena itu, ndang pola songon i cara, ndang pola songon i sebetulnya cara pasahatonna. I do kemampuanna, molo tung jadi pe hamu on, aha ma annon panjaian nami. Iya, marutang. Itu yang aku bilang tadi. Marutang, makan ini gitu loh. Paradoks. Ini kan ibaratnya supaya perkawinan orang Batak dengan adat. Ya. Banyak orang misalkan yang saya lihat ya, misalkan nggak usahlah yang di grand-grand, tapi menghabiskan pesta mungkin sekitar 250 sampai 300 juta. Setelah itu, bayar kontrakan itu masih bulanan. Bah, unang ma jo bayar kontrakan. Gabe tinggal i jabu ni bapakna manang na i jabu ni simatuana. Nah, itu dia gitu. Itu lebih parah sih menurutku. Lebih parah. Jadi jangan sampai begitu gitu. Ya. Artinya kan berarti harus bisa dipahami juga dong sama orang tua. Ya, itu terhadap sinamot tadi kan. Alai agak-agak na huihuthon agak-agak ndang adong pola nuaeng on, ndang adong pola huhilala be na songon i. Artina molo na paling di keinginan di orang tua, bah hatop ma marhasohotan anakna, hatop marhasohotan boruna. Alai kan na sai adong i do lobi-lobina, lae. Marhasohotan alai di gedung ma nian. Na sai adong i do lobi-lobina. Enggak, kadang variabel ini juga, lae. Orang tua calon mertua kita udah oke, bapak orang tua kita udah oke. Dari pihak tulang, namboru, dongan sahuta, ya kan? Borum PNS do borum. S2. Pagalak-galakhon. Olo ho, 50 juta. Bah haru siadonan. Holan dia tolu di mana? I pe holan honorer di mana? 100 nantoari. Habislah barang ini. Ndang saut be, ndang saut be. Habis. Ya, itu akhirnya kan unang tong, ada faktor harus bijak nih menanggapinya. Kalau kayak gitu, harus bijak menanggapinya. Gitu. Unang ala tabereng, aha do? mobil pengantenna Mercy baen ibar-ibaran. Anggo hubereng na, mulai hubereng sosial media, nga padati baen. Oh, ini. Alai na mabiar, andong. Andong, andong. Na mabiar horbo, molo hoda adong ma jo kan. Mungkin lebih terlatih. Alai molo mangangkat ma horbo on. Wah, jadi leleng do hubereng videona kan. Mangangkat ma on. Ibaen kalahon na mangangkat do horbona on nang. Sampai habis do tonton videona. Kami jalan kaki, Bro. Aku jalan kaki. Ya, kalau di kampung jalan kaki. Dan di depan rumah orang bapak lah aku pesta. Jadi gereja itu dekat lah dengan rumah. Jadi jalan kaki lah dari gereja, habis pemberkatan, martrompet ma tong kan. Tot, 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 cas, tot, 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 tot. Belum ada tabola bale waktu itu ya? Belum ada. Pica-pica juga belum ada, pica-pica. Kalau enggak udah goyang itu. Jadi sama horek, horek juga belum. Jadi godang memang sihataan taringot tu sinamot on memang alai. Dan memang tidak ada rumusnya kan, Amang Guru. Tidak ada rumusnya. Nah, itu doang BK. Ya. Rumus bakunya tidak ada gitu kan. Tapi apa, dos ni roha do sibaen na saut kan? Jala iba tu tunjukkanlah kalau kalian sudah saling menyayangi, bertanggung jawab ke depan, karena itu yang modal yang paling besar. Dan bukan besarnya sinamot loh. Dan kalian yang akan menjalani kehidupan itu. Selanjutnya, ya kan? Selanjutnya. Nah, jadi itu tadi, kalau dari saya sih intinya gini, jangan terjadi paradoks, artinya bikin pesta mewah, tapi setelah itu ya, marutang. Marutang. Nggak ada yang mau dimakan. Ya, itu aja. Oke, oke. Tapi sebentar, terakhir, terakhir. Kita kan pada punya anak cewek nih. Aku akankah kita lakukan hal itu? Aku enggak. Aku cowok semua. Molo au do. Molo au do, artina, mahal ini, mahal ini, aduh. Kalau kita didik anak kita itu, kita didik, dia pun nanti akan melihat siapa sih yang pantas buat laki-laki yang bagaimana sih akan diterima oleh bapakku sama mamaku. Itu kan. Oh, kalian semua ada ya, boru ya? Ada. Aku dua. Oh, aku cowok semua. Aku dua, ya. Boruku satu. Jadi molo tambai ma, amang hela, calon hela, kata. Next kita bahas amplop pesta ya. Samura. Artina bukan soal, kadang bukan soal jadi biaya lebih murah. Tapi gini. Murahku pun atau murahku pun. Iya, jadi kita lebih melaksanakan adatnya juga jadi lebih mudah, lebih gampang, ya. Lebih gampang, itu kan. Nah, dalam tanda kutip bukan berarti jadi lebih murah, enggak. Maksud tu murahku pun do, dang. Ya, iyalah. Ai ibaratna molo na marhepeng do Simanjuntak i nuaeng. Ai datung lian on sinamot di paribanna 20 juta. Ya kan? Artinya itu kan buat kalau anak cowok, kalau anak cewek kan berarti kan, ya udah. Rumus sinamot tadi diterapkan nggak? Rumus sinamot tadi deh. Alai percaya, percaya ma. Hadapilah dulu bapakmu ini kan. Ya, ngomong sama bapak gua dah. Lu ngomong dulu sama bapak gue, kata gitu kan. Enggak, Bang Bro. Dia bilang kayak gini, "Kalau mau ngomong sama bokap gua, lewatin dulu manajer gua." Yo, manajer, ya. Mungkin itulah ya, itulah ini kita ya, pembahasan tentang sinamot. Memang. Dan kalau ada komentar dan masukan yang lain, boleh di kolom komentar ya. Mungkin punya versi, karena kita di sini sebenarnya hanya marnonang saja. Ya, dan ini berdasarkan point of view kami ya, dongan BK. Ada disclaimer di awal video. Kami hanya marnonang dan menghabiskan tuak. Yo. Cheers. Cheers. Cheers, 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 cheers. Cheers. Udah mati, udah mati. Udah mati. Belum. Oh, belum. Sampai ketemu lagi, teman-teman. Bye-bye.